Bueno, chicos, de la misma manera que programé el hipopótamo y el dinosaurio, también se podría llegar a programar, esto está muy grande, una pequeña animación de que cada vez que el hipopótamo toque la llave puedan aparecer como, cambia a otro disfraz, como unas estrellitas, y después aparece en otro lugar. Eso sería programado acá. Eso se los dejo como desafío, porque en este video lo principal que me gustaría que programemos para ya ir cerrando la clase y nuestro proyecto son los efectos de sonido. Bien, ¿cuándo me gustaría que tengamos sonidos? Me gustaría que acá, cada vez que el hipopótamo agarre una llave, tengamos algún pequeño sonido. Así que vamos a ir a la pestaña de sonidos. Ahí está. Y acá ya por defecto hay uno cargado que es el pop. Bien, pero yo quiero buscar otro. Entonces vamos a ir a la galería de sonidos y acá se nos despliegan todos. Tenemos categorías y para ir escuchándolos tenemos que pararnos sobre el sonido y ahí podemos verlo. Yo voy a buscar acá en efectos a ver qué hay porque me gustaría algo como, creo que es este, así, Magic, cada vez que agarre la llave. El de Pop no lo voy a utilizar, así que solo voy a dejar el de Magic. Se llama Magic Spell y es muy importante que observemos el nombre porque si después eligen varios sonidos, siempre puede ser diferente al momento de programar. ¿Y cuándo va a sonar? Acá. Sí, tocando el hipopótamo se va a una posición aleatoria y ahí me gustaría que se genere este sonido. Así que voy a ponerlo acá. Vamos a hacerlo en realidad ya directamente después del punto para que ya se modifique el punto, después quede el sonido, porque tengan en cuenta que el sonido dura una pequeña cantidad de milisegundos, porque es corto, pero eso se va a estar ejecutando y recién después de que termine el sonido, recién ahí se sumarían los puntos. Por eso lo voy a poner antes a lo de los puntos. Y vamos a probarlo. Ay, no voy a poder escapar. Bien. Ese sonido me encanta. Es un lindo efecto mágico. Bueno, perfecto, chicos. Ahora, como desafío, ustedes ya observaron dónde buscar los sonidos y cómo programarlos en el momento que yo quiera. De esta misma manera, ustedes podrían agregar sonidos acá, por ejemplo, cuando pase al segundo nivel, buscar algún nuevo sonido que les guste y cuando ya lo tengan definido con el nombre, simplemente agregar el bloque que quiero abajo. Y de esa manera también en nivel 2 o ganaste o perdiste. Y ahí pueden ir eligiendo ustedes los sonidos que sienten que representen de la mejor manera posible el evento del juego en el que estén. Bueno chicos, espero que hayan podido avanzar bien en este primer proyecto y nos encontramos la próxima clase para seguir aprendiendo.